Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah, maaf kabake angku-angku usah diagiah beban hutang melintih kami di narapik mengirai kami di narani. Entah tersabit dinan yo, entah terbaca dinan bukan, sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuh mata terselang dalam melembai atah malukui. Talenggang atah maswak dadak, tolong diangku memiliahkan dan malu kami di lasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilaf jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garuk mulik taruncek badan kecalo indak takana. Silaku kadahan Jawa. Mako teraduk tutua dengan kato, erang dengan ganjam. Ko indak terpakaikan tampan jetarati elo jekurena, menembak indak kalamat malah tiang indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik, tagi siangku pakai turunlah talendo mandehi anjang. Rela je maaf kami minta. Terima pasan dari balero kaset barisi la panitan, oi panitan Allah kauai nyampang ko ado nasana soro sase juga tolong maafkan, tolong maafkan. Baragam caro di Minangkabau iko sainyo di agam baru iwama akan diwahoi ko asyang langga maragi yanda anak kita sabidu abalain kayu Balerong Group Jakarta mempersembahkan satu paket tradisi panitahan baralek kawin berjudul Sambah Menyambah, sebuah rangkaian upacara adat perkawinan di Minangkabau. Diramu dan dihidangkan oleh Yus Datuk Perpatiah atas bantuan Japri Sutan Pamuncak. Inilah Sambah Menyambah. Selamat mendengarkan. Awa jojodone maka batamu emanam pagadirang budiman raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan raso sesuai kaminan tu anak lapatu iba pasangan diutui orang nema emana langkai lalu bagi basindiran puntia jolu kok sesuai kato dilipe di janjian puntia jolu kok sesuai
kata dilipet di janjian. Cikgu mah tu mudo. Agak paham betul. Tapi dia maaf kuah. Serius mana nampaknya? 3,000. Jadilah mak sampailah. Macam tu. Kalau ambo ndak salah ingat, indak kilah mata memandang, rasanya rumah temudo lain mana ruah silih tanam. Sadang hijau maurak daun kini melilit-lilit batang. Iyo tu. Muka si mak kuto nan mak kini ko. Gadis nama jilbab nan juara MTQ ke petang kueh. Oh, si Linda, anak ipambu tu mah. Iya itu agaknya. Si ayahnya sekarang? Mendiangku pendijanan, lupa mak kuto. Palindi. Oh iya. Alah, ingat mbak. Pak ada begitu tanya mak, lain yang nampak kejunjungannya, agak aruk ambo. Kan itu bana lah muka si ambo kini kuah. Sabananya ambo lain menampak pinang mudo sedang ngarik laki di tandan. Tanaman palimau kayu tumbuh di laman Tuan Kari mamak tungganai suku Jambak. Tunggu dulu. Kepetangko kalau tidak salah kamu akan beliau kan baru japi urang. Nana diaknya kau temu dong. Namu si Ramli tinggal di Batam. Karajo di perusahaan nasi yang duduk di bagian pemasaran. Pendeknya lataga alih ini tuh. Oh itu. Lah kamu jawab. Encak. Sebenarnya pihak di Ambo Kiniko sebagai orang Samando, ayah ketek di Selinda. Gadanglah benar suati sukunan bukan alang-alang. Iya. Nampak cekarau depi air curumpi itu porinai. Memang kok dicaliak ke batang tubuh di silau pulau kumuanyo, ayolah patik kulo pulano orang dimari paso-paso. Tapi balik. Aduh nama rusuhan mengamang mah. Tuh. Nandek kami ko antah sirih antah karako. Gagang singkek melili aka jorawi kurang manaka. Jo baun jauh tinggalnya. Kok sia-sio madang pinang nan tinggi mah. Nandek kami kan ba itu pulau temudo. Antah panuah antah wakuca ujung jo pangka tak setimbang laya jo batin tak sauku usua presola dahulu. Iyalah. Namun kita yakin jo pituah cedek pandai. Baal tuanyo. Nan langkah rasaki pertemuan maut itu kan dalam ilmu Allah tidak siapa nak tahu. Betul. Kalau nak lain di puncak Merapi asam tumbuh dalam lubuk ikan beranang kok Tuhan kami izinkan sama bakaja ke balango. Tapi kalau nak indah. Kalau ni bana bay menjamuan nak tanggal si indah jo nama yo. Bana temu tu bana. Mano tahu be kowe. Nyampang kok kita sama baya untuang pun sama bayimbawan. Biang tabuak gantian keputus tembak ketiba dia lamai setuju dia orang ke memakai sesuai dia orang ke memandang. InsyaAllah buki runtuah lurah tertimbun sinan membantang jalan raya menuju badang perjodohan. Tapi macam ko pulo mak kuto. Apa tu? Kok nan lurah tentulah sipai menanti. Nan tapi kia gini ko sia orang menuntuah tabi yang penting itu. Ambo, hijan jame aman tu. Kalau baik itu syukurlah. Lupa mudo. Jauh hampirnya Selinda akan baku ambo nan siram dia nak pisang. Iya. Tantu ambo masuk indak bapa lacik keluar indak bapa lau. Suok kita sama teteng badiang sambil bermasak. Salah saya sedek tu. Jadilah. Namun karena padang terpacik di pendekar yang tersimpan di mamaknya, tentu nak ambo elo kata dia pakai dilegar yang dibayo. Mananti mak kutu sementara kan lain ndak kaba. Hasahkan usah lambat mana mudo. Kok lama kayu di galangan alamek lapuak kata gantuang payah menanti tukang hari. Sabab batu ajuo keciran tua gue. Karajo elok dipaguluikan jadi timpo dengan buruak. Pahamlah temuro tentang itu. Pendeknya ampo juboneh lai jendak sudah pakanku ambo mendengar beritanya. InsyaAllah tapi bakal panjangan sel temuro. Mah banyak banget tapi-nya dah cukup. Tentu iyo supaya nak babateh tumpak ranahnya. Tentu nak lawe dah dia bertapi nan panjang diberi juang. Mau juang tapi. Sakironyo ulu Jawa indak salah tak. Mato jo gembo tak sesuai. Andaknya urusanku dapet di limbo hilang di sama mak. Iyalah. Pendeknya bak buruang mati disangka, bak karih patah di sarwang, jan bateba baru ni nagari tenggang pulau kami di sebelah. Akalai yo percaya jo tan kuto. Bahalon tak kepercaya. Kita kan lah orang berurusan. Dari dulu indak lagi ke butia. Sarahkan galanggang ke juaro picayokan buru ke muncaknya. Rasio dipegang gua. Alah kesenang ti. Alhamdulillah. Kita putusi dulu kan ko. Arancak kita putusi.
pia anana padusi olalai barindiam pia anana padusi lalu nadi sudi nama di siasa lalai rasolakan nailakan nandiati ay rasolakan nailakan nandiati disuruh kata yang ai kapan kayo lalai pinta baraso kabalaku lalai pinta baraso kabalaku sapa kairan mai manarimo nama ditingke janjang masuk itu ai ditingke janjang masuk itu mak tengku tu Ya. dek menikam jejak nalamu masuan suwa bangkalai kini ko tibolah masuk jo ketiko mulangkan dundiang nanda ulu Ya. ku ambo curai papakan ala rasul mungkin jo patui mak Lah sampai dah temudo. lah sampai Sebenarnya pihak di badan diri ambo kini ko ibarat orang memikir ke mastan. iyalah Lah menyaru buruang di rantiang manggua balam tiga gayo hati nanaruk aruk camih. iya Akini ko buruang dirimbo lah membaleh rasah dalam ketinggian melayuk tabang berbega. iyalah Ko asah hingga di tangan dibari bepaso-paso bararak pulang ke sangka nyampang ko malang tapak tangan. Iyalah. Dia anaknya tabang mungkin na lain kiri cakau. Maka nak tentu bingkeh hindaknya tolong nak setanya bicara. maaf diminta banyak-banyak mak Ya. keril anjur pakai mama Jadi yo ba undang orang tua dek tinggi batang lamu karareh dek jauh jalan lembek ke sampai talala yang mau mulangkan mak biasa tu mudo. Lamu lagu boleh ke mamang weh. jadilah mak kuto sawajah rundiang nanda ulu dek aruk dengan kebuliah dek camih dengan kailang lah sugiro mau betatiamkan ke bakai nempatik patui orang mungkin mencacaknya dek beliau nan saling kadin yang ala delia dimuliakan dikunyah sabi raso dipandang sabi patui itapak mudia maronyo Yulah. alhamdulillah rupanya boleh lah tiba di nata sudi siasik lah badalia di sikau imbau di syariti sorak kolai dapat balik apalah sawik baliknya mak tak imbau orang bagak turun mak ujung Jepang kali basuh cito jo kau lah basuh batamu dalam perundingan apaan ini Balik. Namba ibarat yumpamu andaknya ba ayam putih tabang siang tali banang tambangnya tulang kok kami tingkek yang tetagak ditapiak bandua tabantang Allah kebatarimu sidah kami Singkik saja kebalihnya tan. rancak singkek Aku lai kecicua dari langit bumi lah suku menampuangkan kedua. alhamdulillah Sementara pintu nak takwa lah pihak berguluang nak tabantang menanti sultan sekutiko ambuanta sok ke sebaliak. pisang timbatu sirah batu mak jantung disasuk ramu-ramu kok lai pinta kepadaku usah digantuang ramu-ramu InsyaAllah. Sedangkan pucuak kami cari kini lah ulam na menjulai sajak bataruak kami nanti kini lah masak kami tuai. Lasa tanyo batanyo la sudah puno minuman olalai la sudah puno minuman di padurun dia jobayo di keedan di bapunangan olalai di keedan di bapunangan
Karamala kone dinyogala kone dinyoga dangawe magala kone kinala kone Putia kapera mulia di chalia amahoe putia tiba keadaan balai putia tiba keadaan batu katan lo timba bali adang kita kuari balas suakan balai kita kuari balas suakan Dimagala konyo, kinila konyo, kinina dagawe, karamala konen, dinyawala konen dinyo. Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang nimpan salam tumpuan sambah, tapi menjadi wujud di batin ialah kebakian nenek jamamak taruh imam dengan kati lakuk sarato cariak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namu cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patuk pemilang gala keraan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konan datang sabondong setampa surui etanan dari Kempuang Baru menjalang rumah gadang nangku. Adulah memikul sarah Josarayo dari mamak Karisampono sarto dengan pangulunya. Ibu bapu jorang Samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menampiak bandu sadok stan yang duduk menyampaikan ujui imu kasui. Bahan kini, kok diansuang nyabui nentakana dimulai rundiang jawicara Allah ke dalam madai stan. Lah dalam madai benar cak, Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari, membawa katu sabulek dari mamak Karisampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangku. Yaitu karena pihak di baru haja diatih lama nikik tabiang dengan janji malah rimbo jumu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli. Bahasa tentangan itu. Karena biasa kabek di buhuan ayan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato jaikara. Maka kami kemari paimantakan tandul jurupo yaitu karih sabilah tiga laku usako kaum dahulunya. Kok dibilang mairi ikolah pangkat talinya. Kok disabit menyenjang ikolah tampuak tangkainya. Cupak tetagak kami isi lagian terkambang kami tiru ada 5 guru di Panwai. Tolong diterima je suku hati. Tandunya putih tak berbaca, tandunya hitam tak ukuran. Sekian sambah Perustan. Lah sampai di temuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat di batin nak serapek sepapek nyolah kepada segala alik kami na sebondong pais tanpa surut. Ayo manyo temuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa babaleh, kata berjawab gayong bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu. Taraduk rundiangan dan ketangah menyampaikan amanah Josarayo dari mamak Karisampono. Ko mahruponya Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang nan barapek di bawah sasi Josahadah, yaitu barupo tando sepanjang adat garis sebilah 3 laku amanah pusat kurang dahulu sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah pihak tiak Selinda Josi Ramli. Nak minta kami terima je suku hati sarang pikiran kan yo itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu kan. Sawajah di diri ambo kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang komah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nang sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tentang aset patut dibayi ataupun boko ke diterima tapacik di tangan induk sambang stan. Bato kelaluannya mana? Kembali kepada tando nama bau. Kok benamu mani alun dape ambululua baik pun alun tamuntahkan betangguh ambo jurendiangan. Bari izin nambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak bersanda batang kato keputuh ini gujalo. Ajo maaf temuncak menanti sultan sementara nanti kesampai waritonya. Ambo nanti asakan usah lamu bana. Banyak temuncak. Ambo. Sambah tiba pada sultan. Lalulah.
Dek berjalan indak selangkah sampai memaku indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Mako agak tadalai yang bawa memulangkan kata rila je maaf lupa banyak. Biasa. Allah lambo puntap tadi dari pangka disawak ayah dari ulu. Mencarikan kepanjang taraduk nang sultan tuahkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek sultan muncak sebagai pulongan asok sambungan lidah dari mamak kari sampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasuit tando jerupo pelilik pangabe arek penyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo ustan. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan jeniru kami tampuangkan. Bahasa baliknya, biasa tapuak tentu iyo babaleh nak bunyi samu kadengaran. Tibur tabang betimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nan disiko tandonyo lurus ndak bercangkah tandonyo licin ndak bercapuak. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando. Ibarat putih kapeh boleh dicaliak putih hati bakadaan. Yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun-temurun. Tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang kok merantau ndak semua jauh maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Ustaz. Meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah para Sultan. Lah pada mau sampai di Sultan Mamena. Dibilanglah. Kasutan juo tu bukan sambah orang arih cendol kiyo nan tahu juang kata sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembawa kami bertarimu pembari sultan dah bayawe. Betul kini. Rupanya setantang bertimbang tandung. Allah tantak pun tiang kauru lelaki simpai je bawa takana ilin juang balau. Katangga Rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah. Salampihan daripada itu sesuai bak undang Sultan Johor. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari undang nang sabuah kata nang saukua. Setantang hari pernikahan. Yo. Rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sebelah siku. Sekian sambah bagaimana? Ustaz Mincak. Yo. Sabalun muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok banalai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiku bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinar kapal dilayakan. Apulang timangan ke Sultan. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya mana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok mata ke dimasiakan orang tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Sama menadah minta doa memohon kadang kuasa. Cito sampai niat mukabua. Rabahlah batang dan batakuak utang lan saya bantalape. Dialek jamu gitu su. Samu sojik samu kasui Stan. Meminta kita pada Allah bungu segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyoranun masak di batang guguan nak samu kita pilih. Amin amin ya Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang runungan gini kok. Di Bateh sampai risiko.
batur na janjang arah joiri aman rumah na adaro siana adaro laka uwai Mahanyusan sinaro manitah lagi no. Sakali amo maimbau sapatah runingan lalu Sultan Surang mentaimbaukan ujui pangana kena rape salam tanembay kanan banyak sambah suwi sambah tersimpuah sabarek bungka nempiawai naraculuri main daun indak bersibak je basisia indak benggo je babateh bagi Sultan punan kato yulah jatih menjilih nenek mama ibu bapa kadik je baik urang nan tahu jadi pandai nan mudo adih budiman langkuk sarato kam ibu dalam panggilan ambojo salam di Sultan batibukan Sultan Senaro Lai apa namulia dalam adat tanamu tabilang tua menyosong alek kailaman disapu jemudik manih disambui di bawah naik sejamba setan dia makan bahan juang waso orang disiko adapun kemudian daripada itu bana ba andai ketua bida kuk bertanyo salah pihara kuk barundiang sesudah makan maka sepiak di kami konan datang lah pasai tanyo batanyo lah kami siriah menyiriah minum jemakan alah pulau kerana angan alah nak menyabui paratian pun lah berkanda sipai batanyo pakai Sultan alah ko basuo mungkin jo patut kata sepatah nak membaca yang sebuah nak ketengah sekian tanyo pakai Sultan ayo manyo tangindo sampaikan walau Sultan Surang di Jalang Sambah di albu menantang bana ada lurus tujuan kato rundia ngasah paham latantu namun baatnya lai sambah dilia dimudiakan salam di kiri dikanankan pembasui alek jajamu menapati alu aja patui tumbuh serupa ikut kini menurut pepatah cipak gantang dek banyak ragu kok tibo dek lamo lupo kok datang manusia bersifat kilau agak ju ragu juaronya nan tinggi kok kurang anjung nan gadang kok kurang ngambak sebab dek sasak dengan sampi aluran di atas tabawahkan patut di tengah kok di tapi nyampang bergurih dalam hati bayangkan tiba di batin maaf diminta banyak-banyak izin jurela dari Sultan kepada Allah sepanjang titah Sultan tadi nan pangka tantak baki ambo yang telembai ke si pangka malah rupo jininyo dia angan lah nak menyabui perhatian pun labakanda tibalah sudi jo siasik bertimpo tanyo pada ambo Allah ko basuo mungkin jo patui mengatangah karundiang yang sepatah kan baik itu tanya tadi tu Stan sawananyo caro bes capek gindo dek berundiang siang babi maso berundiang malam babi minyak jarum loji balenong jo lah patui bana Sultan serakkan pada bapaluah di ganggaman ijanlah hati diragunyo sekitu sambah perustan lah boleh ambo mulai lasinan tibonya gindo Bismillahirrahmanirrahim di hari sari nangko di malam semalam kini adalah padan nembau kuah jemumpakat janji bakarang jorundiangan jatuhnya ijab kabul alek jamuan ateh sabalah manyabalah antara suku Jambak je Melayu menuri cupak jugantang dalam adai limbago tertuang di nagari tibo serupo iko kini maka dinayakkanlah marak pulai naik sarato pangiriangnya bararak sepanjang jalan merombai sepanjang labuah salorong dek badan diri kami niat tekan duang dari rumah baban tapi keluar dari mama ialah nak maisi cupak nan tetagak memakai adat jolimbago pai menjapui marak pulai japuiknya japuik tabau langkuk sarato je pangiriang sepanjang alua undang adat tuntutan hukum dengan syarak taduk kami ko nan tibo bukanlah tibo-tibo sajo tibo nalai bapambau bajalan bawa batih melenggang berbuah tangan membau sidia je pinang cukup sarato kelengkapan ikonya Stan mohon diterima dek nenek mama orang risiko diterima je suku hati sabalun izin nama sabalun izin la turuna tahu la turuna tahu kato dilipe ma kato dilipe ada sifangka la sifangka kete dibari nama kete dibari la bapa anakmu la bapa anakmu kadang dia ma kadang dia
lagi oi la mama agarlah oi la mama agarlah sa la ko bagande Bataga agarlah ya ma Bataga agarlah Ela masona Ela masona Ba itu ada ya ma Ba itu ada Ela minang apa Ela minang apa De pusako turun nama De pusako turun Ela tamurun Ela tamurun Mantari alam nyama Mantari alam Gala baliyau Oi gala baliyau Di mana konyokini Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh dibakalah kumayan putih asuk mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinan kiramai berminta dinan kabuliah dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu sibuyong Ramli. Sananglah hati ibu bapak badarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuhal hampe utang bapu manolah utang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua bersunik rasu, ketiga menyerahkan sekolah jumang gaji. Nan kampek sedang berbaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku jambak kemanakan kari sempono silinda nama pasangan. Apun batunya lai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gadang bagala. Nan bak bidaran pantun lamo, bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun ke alaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nandari padu itu tantang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nambai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaka orang Melayu sepakai kami menurunkan seizin niniak dengan mamak. Batu lagi kini. Alah nama menjadi pinta je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Dan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Baik yang doa kenan satu andaknya gala nan talimpah menjadi tuah nama makai kebesaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampuang. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang yu pagi bendanglah alam sekuliliang. Insyaallah nenggalok menjadi tarang. Kabui rai gunung tersimbah bumi sanang langit memuji sehinggonyo padi masak jagung mau piah antimun mengarang bungo buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah Amin. Amin amin ya Allah. Ayo manyo setangindo Tarikan. adapun kemudian daripada itu pada waktu ikut kini karena pihak dek kami di rumahku lah sadok niniak je mamak selalu ibu je bapa langkuk segala orang sumandu. Nan bakari, nan babaik, nan baipa dengan bisan nan babaku banak pisang. Kasadonyo Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapeh kenaikan mentari alam. Kami lapeh beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo. Jo salam angku ambo jalang rila jo maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku ku bisiak kenalah kedengaran keimbawalah kelampauan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai di legarundiang jobayo dapatlah kato sebulek nak melapih mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah berarak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nan kita beliah. Batul lagi ni.
Pihak dek kami silang na bapangka karakuk dan bajunjuang na menyusun matun kakok. Baki hangku kami bermohon ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan. Kanda andaknya boleh hangku buat pinta papalakukan. Hangku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mengaminkan. Askian pinta pada hangku. Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang ngangin salasai hujan taduh kabut pun tarang masuknya kapal dilayakan. Kini buyung dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan, kesumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang di Jawaya. Elok-elok di rumah orang yuang, pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layu ala sampai ke pucuaknya. Tapi kok memancuang indak dipangka, mataruak juo di usuatnya. Indaklah mudah jadi sumando iwang. Lah banyak kami nang kabua contoh nan sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tak pakai. Awak lainggo bak bindalu, taseso limau dek parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan dipakai nan tigo buang jawa-jawa. Manolah macam nan nampak. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang. Menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnya nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak berelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek jo. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langoi hijau. Baa sumando langoi hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batinggabangan di sinan talua manateh satu nampak saik yang baru awak merauk ke subalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak baserak bilang kampung. Jauhkan parangai langoi jauh iwang tak cacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Nusana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampuang di bawah lengah. Pendeknya beparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juga. Usah ditiru nampak kian yuang rendah pana martabat awak. Nan kampe sumando nenek mama. Adapun sumando nenek mama. Kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang.
Maka pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukuk sentiang membilai lamah menamu paliaro nama pujuk sayangi nambah nyawa. Sungguh-sungguh bertanam mudo lambuk-lambuk tanaman tuo suku malatih manaruku nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tiri hatok rumah capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajangi. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu. Tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakaikan. Jadilah sabana orang sumando minantu tauladan itu namanya. Hanya itulah wasiat dari Mama Iwang kata sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadi kentung kek keganti suluh dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai, pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari Mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Namudu mata adimanyo kini Oya mata ma ajatu abadara ilalai Bila pedoaan ma oya nanasapata Bila pedoaan ma oya nanasapata Adimayo Sabalun sampai ma oyana nadian tatuan oyana adaron ma abidu amananti oyana adaron ma abidu amananti dimma ayon giliran abakama awe bapi tuwalalai Anna aditunjul anemma adi ajari Anna aditunjul anemma adi ajari Dimma kini Di hari sehari kini di malam semalam nangkona lah datang masuk jujangkuan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan selah utang ibu bapa sudah bengkalai mamak kandung memberi siriah panjunjungan permato laki ke Pangarang. Alhamdulillah dianjungkan syukur nikmat salamanyo tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sehendak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini. Kan yo diri marah bantiang joka bau bararak menyenjang bakal langkuk sarto kalangkapan. Tapi kaba ajuwo, de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako, indak basuwo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti ameh badi orang, kai barai kai nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya, danga di anak nyatu-nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek. Nan pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, nan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpamu nak.
padusi tak punya jakun mengecekkan apun tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan singkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingik judangkih aswang jopi tanah upik yo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok baaka buruak tagajai jongkek kanyo, sainggo menyumpah segaloran di bawah, kutuak petimpo dari atas, uranglah jajok pakulinyam. Itu cilako perempuan nak, jauhkan mana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan yang layang. Layang kian layang kemari maradai bapalun awan mebega menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknya meninggi tarwih indak menggagah dari awak orang disangko tunggu sajo. Itulah perusi mati karancaan suku malala jo mangirai singgah sinan kesimpang siko berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakok rumah tanggo cayah layanan ke suami rata lah nyatu baparinggo menanti pacah nyolai. Ba'a pulau perempuan lawa-lawa membuat sarang elok rupo berjalan dapik batarawang wasalam sudi samu jarang alui nembagai banang suto. Tapi katawilah nak, laiannya sarang nantarantang di batin jari entapasang menggatah tio orang lalu. Kuk sasek sepatuang singgah, tapasah bila lang inggo awak bagagih maniayo. Niek salah perangai jaik menyosok darah dalam tubuh, mencucuk isi utak banak langkarangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupo tampan tutuanyo lama baso elok paramah kulo. Tapi pengananya to nak mangaruk menyamun surik mato menepuk juga lak mani. Sipaiknyo nambak sipaik pangkua. Sembah kida rayah kesuwok tamak lobo rakui saraka. Laki awak kemasak kicuah rusana di umbuk-umbuk. Pakawan naruk jonan lai mato duit tandang namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan bana tu nak kanduang kini seso isu naraku. Ai ko nak penghabisan. Nan kehampik perempuan ramu-ramu. Adapun setentang ramu-ramu, badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik bala, lunak lambui saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo sajo. Gadang ketik suku memandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Tiduanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami hormat santun ke ibu bapu. Pandai bagawa sama gadang terpuji dari pabisan. Terpakai di masyarakat. Kok lai tasuo nama itu nak laki lah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, ba itulah saja nak. Sakarat itu ketua wasiat pitaruh dari bako-bako. Kapauleh kain pandukuang tanduran nak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tandu lai tumbuh nan ditarang. Tandu lah gadang nan dilambuak bersyukur segala bako. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak. Usah menjadi beban barik. Tinggalkan saja di belakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan kekayaan lalu utang lalapeh dari baku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ara ajoy yone masapa jalan sora ajo sora yone kajadi buhur sora ajo sora kajadi buhur ibu rondo nema oi di alaman pangkala manyonsong yo carano pangkala manyonsong oi yo carano Ale etarap alema etangaru
Allahumma sanalati si pangkalan sanalati si pangkalan Allah tadanga yoma sambala menyamba pangkala meminta ekarilan pangkala meminta ekarilan. Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nangka majidi buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah gadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nan ka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk, pusik jalo pukunan ikan, iyo tetapi di badan diri ambo. Batolai, jokok malie atih rupo kalau basiang atih tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tasini dikiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kagunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda stan. Kok kato lanak menyabut rundiang lanak ke tengah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansua membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan. Alah ke dalam madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di stan berarti ya? Sekiro Allah. Sepanjang penindahan mamak cako nan tertumpah kepada alek kalian baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lama manih, lama nembagai pisang masak manih bak santan jutang huli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab ba'alah dia bak itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapehi tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan aru nantaragak nantakan nantaisi isi di hati tekilan-kilan di mato. Kini ko katolah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cako. Yo itu benar. Singkik saja gayapnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patuh lah bernantam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mama. Artinya lah bertagakkan sigai pakai naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuah tagak kemudian simpang kamusayi malandai ke ikua koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuah kan nenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah malahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun balingkuang raso pareso saratolelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapasere nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Jo simbu hambo meminta jo maaf bari buam pun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewai kok basuo tampan tarati konyok kurang. Jo salam gawa ambo japuk jo rila gewai ambo jalang ampun jo maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahi. Kato adat kato pituah rajonan baduo pagangan manti jodu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai.
Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janyah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo kok galaknya to dek jujai kok pai karena suruh tibo di mulia punya orang cilako di badan diri taga dek patuah kanan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu tigo limbago nan terjali. Manolah tigo nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketigo siriah jepinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso yowasi. Di dalam rapik di majelis martabat duduk di makamnya nyato baulu jo bailia jaleh bau juang jo bapangka basambia jo mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nam piawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman daro Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suko ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Tak sampai dek setempat batia. Enggan itu dulu. Batanun kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo timbo sambah datang titah kamu tantanya. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuah berkipih paluah kadado bakajar darah kemuko. Apalah sebab dia itu? Lariak kepada badan ambu, ibarat layang-layang menjolong sudah. Kelangkapan baluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juwo. Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru kepalang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jolangi berombak lawit sailan berkumpul karang katapi. Kok karang mambo tentang itu mak. Akan tetapi sesudah timbang makna kato di silau makna lagi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang gayong wajib disambui. Yolah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako. Setentang sambah menyambah dua yo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang, kok gadang nang kurangan bak, indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupu tobat gawa maisi. Kan begitu bunyi penunjingan tadi. Sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri kanan. Rasulnya lah dimakan alu aja patui elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Manyo batia. Ambo. Adok ke kami pulau kini orang nan duduk saya daran alik yang tagak sapi matang. Dek macam pua tuo je mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasasek. Salah cotok malatiangkan, salah kacak mampehkan, salah mudik mautamkan. Tak kirai jalan ka masuk, tak kira lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara orang yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Stamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai Sultan Batu Tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka dia maaf gadang manfaat darilah gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun batuannya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Ba kok diwateh rundiang tentang nangkotan. Rancak mana? Hati bapak
Ojo sial enalakan dua bati makato Siria jo jaran nolalai alakatangan minta dicabe anematan dolo sukolalai minta dicabe atan dolo Ojo sial enalakan dua bati makato Siria jo jaran nolalai alakatangan minta dicabe anematan dolo sukolalai minta dicabe atan dolo Dibacu tuan anakan dosiri ajo pinang apa itu kanda dari baru tibo apa itu kanda lain baru tibo tingkah yoma oye baganda semua manyiri dawela kaduo semula manyiri kaduo manyo beliau samandaro hai Kasutan juo sambah betibokan, walau kasutan betibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkok seganok nyolah segalo alik jamu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangko. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakam lirih saga tadabua lalu ke tanah ketek indak bersabit namo gadang indak diang juang galas sambah tibo di tengah-tengah ujung persambahan kepada Tamandaro. Yolah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini hari elok ketiko bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya kinilah padang diukur dengan janji rimbo dialah jemu pakai lansuangnya niat dengan nasa memancang alek nikah kawin kok jamuan lah saling kakam puang ko alek lah sapanua rumah sanang lah hati ninak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando tumbuh serupo ikut kini tersabut dek cadek pandai tuturan sultan ke pengulu apalah jenis sabutannya adek sabungan baju aro adek dilawi baju rumudi adek alek baju rujanang jokok dikaji baju aro tahu ditua sisi ayam paham dibulang ke bekicuh arif ditaji gayong sampiang pandai magak menampin tarwah dikaji pulau baju rumudi tahu diarah di pidoman tahu diangin nambah seru tahu diombak nambah sabuang tahu je pasang turun naik taduak tapian balarangan tantangan si juru janang urang narih bijaksano tahu diereng dengan gendang tahu magak magiah kan menjaga labiah dengan kurang kok serong makanan pancuang nan bungkuak makanan rawi mungkin je patut saukuran nan bak sekarang kini nangko lah sugiro si juru janang menatiang carano basa barisi istirah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai hilang rokok dan saguluang kaganti adat baso basi abato lai kandak de kamisi pangkalan siriah na minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinyo naik ke peroman kaleknyo tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangkah rundiang sekitu lada ulu sekian sambah persutan. Lah sampai dek sama berapa ya? Sekiralah. Sairiang balam jabarabah balam tabang barabah mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah salam pulang sambah kembali bake ke si pangkah.
Mulanya jalur diserakkan karena kulari nambah palun, mulanya kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah ambo daripada pembilangan pangulu malin manti juru balang. Di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung Jonagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambahlah ambo kabakeh silang nama pangka pekerjaan nama pokok. Sialah orang nama arah, nama ico, nama ukuan menjangkaukan. Ialah orang cakapan biopari. Nan tahu dia buik kemandingin, tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia bana orang disiko, tamu disensong keilaman, alik dinayak diduakan. Babaso bahadai handai baramah pemulik mani, bananti Yosidia Pinang. Ramo-ramo tabang malayang, malayuk ke kota tangah, banyaknya ampek, pula ampek. Indah cara no alang kepalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang narape. Maka tibulah titah dari pangka. Apalah bunyi panitahan. Cabiak sirih katoklah pinang, pipia gambia paliklah sadah, isoklah rokok dan saguluang. Kan begitu bunyi panitahan setan babatia tadi? Sabananya. Biasa sorak babalih imbau basawi. Kasawi sapunyo dari ambo insyaAllah. Kandak boleh pinta balaku sirih salai nak kecabiak pinang sarayang nak digatok. Tapi sebelum narun ke kami singkok, sebelum nalamak kami makan, tolong bambari tanyo kami. Apalah isi buah tanyo? Sirih di mana mamak gatia, pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara, kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan. Stamandaro. Manita lama. Lah tibo sasek dari alek sudi dakwa dari sultan. Sirih di malah kami gatia, pinang di mana kami julua. Kan yo, itu tanya sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyokan danga pembari dari ambo nak nyato asa muasa nak tentu kisah riwayatnya. Adapun sewajah dang siriahnya siriah nan kuniang merah janggi siriah sumarak jambuaya dimakan sahalimani. Gagang melilik tiga luak urek melingkar-lingkaran tau daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7 nan 7 malayuk bilang langit 7 bateba di lautan nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang orang dan banyak jadi kepalo basa-basi. Pihak kepado dan pinangnya. Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pasagian urek nalalu kesarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran pucuaknya jambu-jambuan buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjek lah tuo mangkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asalnya lang kitang gadang pamenan putih si bunian tinggal di gua lubuak danau bujang 9 majagonya. Dibaka jeli dahapi dibasuh yuaya bungo putih nemukan nalang-alang bak dadiah ditimpo santang. Tersabui pulau dan gambianyo. Kabar barito kami danga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago setimbang Jonagari. Bapa patah mengkuri jarang bayi barat mengkuri jamua sapi pia jatuh kaya sirah lawi baharulah. Kau nak tahu tentang timbakau santo bugis timbakau Aceh diracik tukang di piobang saik narudau batang padi jalua timbangan banang suto mahampai si cinto buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapet sajo harun setahun pelayaran harun nanusah ditanyokan najawah mengko mendayo. Lorong kapado carano banjarin wali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggo nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim di lingkacino jan karata rangeh tuntido. Pihak kapado songkok carano dalama urang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluk paku ragi nasamo baliak balah. Baratuis jamin di pinggir batabua kacau di tengah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah berkuliliang. Ayo maunya taman darok. Ambo. Mudiakan sawah dialai iliakan sawah taruko. Iyo banyak siriah di balai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam melaudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok la pinang gulung la rokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Lah mana mau sampai ya? Sampai. Dek palu tingkah bertingkah sangat balih membalih pihak di kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh dari nagari, lain menjenjang kampia siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sari petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi.
Maka mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam. Dek lama lembek jalan daun siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesik kampi. Sadah masih gambia kok cahaya timbakau larasan pulau. Tapi semantang pun begitu. Ko iyo lai sati tando di batin tak berubah putih kape hulia dili caliak putih hati bakadaan. Maka orang Solok kesuku rami lu buat silasiah panantian. Tolonglah guluang rokok kami nak kami cabiak selia Tuhan. Sekian sama adipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Syariat sama kita caliak hakikat sama diamalkan. Jom bismillah mak betul ya. Sama-sama menaruh. Lakame bulu alalai siria manyiria manakan duang kini jua da dilewakan lalai kini jua da dilewakan indah basi pak jo basi siamakan duang alek diminta minum makan lalai alek diminta minum makan jamba di meja tarapanyo makan duang ba itu gunung lalai caro di kota lalai ba itu gunung caro nyoko di kota alek batang gua lalai menarimu bakamangala maulang jamba lalai bakamangala maulang jamba. Tak kalau mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggilah karik baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan nampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai sugalo mamak seizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapui lah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Jo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namokan. Yolah. Dek dijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam padaupuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang teruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanu lamo. Jawik bajawik cendok piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya di tengah awan bajomba di tapi samui bairiang nago bajua kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah jikok dinok dimanuangkan asa muasa da ulunyo. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kok diayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesuke bareh di tanah panuh lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susui makin disanduk makin panuh. Tak kalau masuk saisuak tampang nanti bawa dari jauh. Sabalaruhun tanah Yaman dibawa Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dari bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang di naler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak.
sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang kabalai aku mastan. Kapal sare ujang pangka bidu ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersinta nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pinto kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitah lah bendero. Yo kabakeh mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakeh mamak papunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sarpek sapapeknya lah keparu silang na pangka na matok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talembai padu ambo. Kok dipandang lah rancak rupo, kok didangar lah bayak bunyi, bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelengkapan. Hitamnya indak berkurang, putihnya indak berbacak. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka, apalah menjadi pintak je pintu. Karena sedang waktu di nenelok. Ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami berkayu mamak marapede tapi kan yo itu lalu penutan mak. Yo benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba basawi. Nan ka menjadi sawit saponyo dari ambo. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah para mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah kudian kato bercapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan nak. Lah tiba pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak balaya, lai taragak nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak baknya kami kabalaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tu. Yolah. Panggilkan yo bakandak turu istan ko imbau bakandak jalang tiok tanyong bakandak jawab apalah jawab dari ambo. Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpu darah kajan tuang menanga sudi je siase. Jurila izinkan ambo menjapuik nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo bak kata orang tersabuik dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lasuang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka je paralon. Dek sebab kerana itu stan kini kapa balaya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang batai dang di sinan sultan balaya sekian sambah pada ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi lah susunan adat di Limbago saukua cupak jogantang tak mungkin dibanding lagi. Sekali ayah gadang sekali tapian berubah lapuak-lapuak dikajangi usang-usang di pabrik itulah kata sebenarnya. Maka dek balai musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu, puyuhlah sampai dalam sangka, mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak jiwa, gilu mausai buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mu pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduak kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tapi-tapi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke Kapabasi cukup jualat kelangkapan langkuk janjuang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balaya pan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si orang paibo tolong pasisi apa tenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sapatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami. Nan sabondong pulang setampuh orang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna kato lah nyatu uji undiangan. Nalia biar nak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik Kapabasi rumik balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakau. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke itu yah masuk pangkalai ke kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan yang sesuai dan mungkin dimakan patui. Mako
Samu pakailah tu jemudo sesuai andam sumando. Batau-tahu junan patwi jambari tatiang ateh meja makan secara paresmanan konon ba itu caro kini. Kamano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinyo. Seconcong namo barabah ketabik berulang mandi. Kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahlo pukek lah tibo ditalikan dua batangguah sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu. Sekian sambah perustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo cicia di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mah kironyo. Gurun nyumunggu labat tarah, tanah nalakuang labat timbun. Kini jata balantai papan. Nak licin kilik lah tibu, nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah, tua belum buat kesipangka. Tapi samantang pun itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran atas bawah rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami danga. Caro bajamba orang kini pareman konon namonyo. Paresmanan sad. Iyo paresmanan konon namonyo. Mambiak menyanduk surang makan basendok bagarapu sambil baju tai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alik mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikora baru. Panai lia cengang kemudian ayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudo wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek samendaro. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masultan. Berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancakkan. Kok banal sesuai tantang jambanan ke tangah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo. Siami Sultan Melenggang menyenjang talih ya kaladi dalam rumik mamang bertenggang tanda bermain akabudi. Kan iyo bakato orang. Elok tamu dibawa naik, elok alik dibawa makan. Halus basonya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok yogarapu cawan kabasuh tersedio. Kok gampang duduk bajuntai makan dilapiak dan tabantang. Kan iyo itu kejalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah nan mudo pai je pakai nan tuo tinggal je rendingan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami nak samu sayang nan banyak mana tiang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbangnya bak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul ba'alah malampuknya preso lima ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Termilaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk nan tidak babarikan. Maruponyo. Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak di kami si pangkalan nan bagagang nak naik yunjuang nan jan bajelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang urang. Ko alek seperintah pangka jamuan seperintah janang. Pahamlah Sultan tentang itu. Mak sahabat ya. Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persembahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu dibilang kata tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek bagang taguah. Tibolah lukih di limbago. Apa nan talukih di limbago menurut barih je balabeh nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dengan tanang ikut menuga dengan data.
Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sampai dipun kan. Lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moya batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jiko diindang diperberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pagantuangan. Basulik mana nam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum. Pangulu seundang-undang ulama sama sekitab dubalang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek sultan. Ko iyo alik separentah pangka jamuan separentah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah sultan tadi. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Allah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka Sultan. Mana mak pati ya? Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Hindak diulang ditikam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja bukan wai. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambaan nan taidang. Elok susunyo nambak sirih elok atuknyo nambak gambi agamak sadang kacak tabau tampan lai lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasu. Di masuk ketika iko kini, tiba saluan baru alik, nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta eta gua. Supaya diparanai segala alik. Kan dia itu tadi penitama. Iya itu benar. Kok bisiak Allah kedengaran, kok imbau Allah kalampawan. Ba'a diambil kesapunya. Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu kunun makan nalado. Namun semantang nambah itu. Dek diindang kami jabaso, diayun kami jabodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tubuh. Nan bak pepatah dinan tuwo kandai andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak kok minum kutiko awi. Kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauk lah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kata sudah runjang babateh runjang dikarik tentang nangko. Dinalurui kita bersimpang pulang maklum ke Sipangka. Lah sampai teman daro. Alah. Kata terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awal juaki akut sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusako beringgiran bercupak telago panuh bagantang si marjolelo undang-undang mesikan dak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah besuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak si pangka lai berdua yo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato yo cedek pandai langkok bepahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lahambo. Nampang dibawa ke Tubayo mencari bulik dan segolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam mana tu Stan. Kami tunggu mak. Dikambang kata nana talipe bangka mamulai parundiangan amara pulai ma Allah badawene dalam genggam ma oila tapatangan innalama inna ngolalai innalama inna
bola pinta oh si pangkalan anaya kursi palamilan alle batang wa candonyo anggan kudian kanan awe babarikan innalama inna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rampal ladang di balah di mano di kampokan di kasuak nang kolaju. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano di tibukan di baliau nang kolaju. Ayo mak nyomak Ustaz Papatiah. Lai. Jika diagak di kanang-kanang ditimbang sabih patui menaku ambo ka bumi meningadah ambo ka langit ilik kiri jo kanan. Dek manjilih kerapatan kini nangko hampir adat nama pakai. Pertamu samah menyewah, kedua baso je basi, ketiga siriah je pinang sampai minum je makan. Minumlah tibo dengan sajuak, makanlah tibo dengan kanyang. Ayah sigiro jadi darah, nasi baran surah jadi daging, sambal taraso jadi tulang. Syukur nikmat pada Allah senyuman tibo kasih pangka menjadi amalah hendaknya. Dapat pahala orang saya suak na mencancang na malatih menaruko sawah joladang. Amin. Adapun kemudian daripada itu, dek batanyo salah piharak barundiang sesudah makan. Adur dengan nanti ke tangah utang dek ambo menyampaikan. Sekiranya kato dirapatkan Allah kaizin dek si pangka. Tolong dek mamak ya bicara. Mana sebentar? Ambo. Sawajah tentang minum makan sadu nanado diadokan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah, lai balaku kandak kami alek lah suku menerima sananglah hati si pangkalan bagi rang hati rang di dapur. Tarado luak jalambangnya mungkin basuo umpang sisi. Giliang ladonyo nantak lunak racik bawangnya nantak alih raso tahamba jeta masin. Sebab balah dewa itu garam menjauh di piaman lado dipaci urang agam bareh talalai dari Solo kerilahan sajo kemanuahi. Salorong pinta pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapatkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo waco mak. Kami simak. Adapun kato nang kari persambahkan, cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah takasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katanya tambun jantan. Sauku hukum sesuai sadundun adat juagamu adat kawi syarat lazim undang menurut di belakang. Kini bakabek yokat nikah babu huwa mati ijab kabul babu huwa sentak di bagian ketangga rasul tak kemungkin antaku Allah menggarakkan. Kuk tibu tapuang jusadah ambil sakabek sirah pinang kuk tibu wasuang jopi tanah ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai. Karena pulai bapangkek naik, meninggalkan lueh jo buku manusia bapangkek turun meninggalkan adat jo pusako. Ketik dibari bapak namo badamu sebelum ramli. Kinilah jadi orang kadang tibu mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampek bakilin bajumbai-jumbai salam gadih rang meninjau. Ko ado suri yasiase siako gala merak pulai mentari alam gala beliau. Minta diimbaukan di pasar Narami dipanggilkan di Labuan Nanggolong naknyo talewa di nagari. Kemudian daripada itu, malik lurih batu juan memandang alat baju galuh. Kuk lurih makanan tiliak balabeh menahan cubu, bantu dimakan siku-siku. Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mau japuik juanta basambia arak jairiang. Ada iriang sepanjang jalan domba-dombai sepanjang labuah. Aguang talempong jadi tapuang sorak sorai jadi bungo. Salah tuih badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampuang nangko. Masuk ke korong kampuan nangko, kinilah duduk atas rumah, duduk di ruang rumah gadang. Diningka niak jemamak di muka ibu jawapo, serta ipa dengan mesan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikonan datang, mengganggam pesan jo amanah, Allah bersuruh tersarayo di mamak sabarasinan. Mantah sampai ke rumah, baru dua jawik sama mamak. Komahlah tiba kami di siko bertumpu tapak kita berdua. Sarah tarimu orang nemukan, ma'anyo maksudkan perhatian. Ambo. Komah jinihnya marak pulai rasul menetek nilo pinang entah baraya entah indak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatal
Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bunga luluak. Namun peminto memakkan doang nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Kok elok retak tangannya, baulah menukuak jema nambah bau menyisi jema bilai. Kok elok retak lidahnya kusik baulah menyalasai karuah baulah mempajanya. Lawan bayo juga tidur. Kemudian nak sarang tak kalah kaya lian nak sarang kuadayung bajalan sama mai yang bayiwa sama maisi. Ba tu lagi. Nak nyato siang ba hari nak asah tarang ba bulan. Putih kape boleh hari caliak putih hati keadaannya. Lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandanga baritonyo. Sekian sambah makin apa dia? Lah sampai dek teman daro. Dibilang Allah. Selarung di badan diri ambo saibarai orang memanciang kemastan. Balah garan orang memanciang sadang dirintang aye lia dalam dimabuak dek galombang iyo di alun-alun buya. Tali tagang tiap pengilang lubuak beriak bapusarang kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang lakusui papeh putih umpan terserak. Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jemu pakai menanti sultan sekutiko olah ke dalam bana nurut itu tan. Asalkan pinta le kabulian niat sampai kendak berlaku, ayo sabar kami nunggu mak. Jadi bahan waktu itu punya lah 30 Yo sampai tu. Jadi mau itu. Jadi ma beliau sebenarnya. Wanita mak. Dek jauh tabang lamo kainggok tinggi batang lamo karareh talalai ambo meli angkato kerilahan jua pemukis hutan kepada Allah. Adapun antaro ambo sultan cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman iyo tantang bakato bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Iyalah. Ulunya lamo mudia istan, dalamnya lambo silami ditapak sepanjang alua mencari rantak seragam. Iyalah. Taga dek patuah ke nantuo, stan nantuo patuah ke pengulu, pengulu patuah ke mupakai. Rupanya kato nan ka menjawab gayung nan ka menyambui iyo terabik di badan namboyo. Maruponyo aduk kadiri marapulai tibo pitaruh dari sultan supaya diterima di tapak tangan diganggam adat jepusako kan dah itu lalu perundian sultan tadi. Yolah. Pihak di kami orang disiko sultan suka bana menerima sananglah malah hati sultan. Ditanai bagai gumalo, dijujuang bagai mengkuto, bertampuang tapak tangan diganggam jari dan sapuluh. Kau tak cukup je tapak tangan geniru kami tampuangkan bumi jelangi panadahnya. Tak bendaro? Taruhan. Dengar pululah sabeliaknya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketik muda matah bonehnya di bawah lamak tingginya di bawah rueh bak rabuang jolang membacui. Bau mua bilangan dari barueh setampu alun gadang disiram ambun malam batang gampa sembilu indak. Urek alun mencakam tanah pucuk alun mendapat angin iduk di ruang rumpun bambu anti pedilo kabasaga. Tapi untuang keelok pemintonya dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminya telaki rabuang jadi watuang. Nyoba urek bagumpam gadang nyoba batang barueh-rueh badaun rimbun nyorampak. Tapi yang diagak jan nyuruntuh lurah memuji kelindungan bukit di atas ndak terseso. Nyampang talaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya kulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mair yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami isteri bak putiang laki kaulu bersimpai je kasih sayang barakik kata sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya itulah pinta pintu gitu. Ibarat jalan lababate umpama labaran tinggi mana koyo kini ale manyamba minta lape tangka baba somanani oi lamanani mana koyo kini
aram ko badalan Degigianyo le maminta ko maminta makamamba ari izina juwo kamana ko depai Ayo manyo Ustaz berbati ya. Ambo. Yo ke Pakistan yo sambah di pun. Wanita lah. Walau di awal kalam tadi dek sambah ambo nasabari dek katu ambo nasapatah mulik tetabua kena rapik sambah terserak kena rami. Dan sando ambo bakato di nalai ado terkacak di limbago tertonggok di pusako. Menabang lai di pangka menjurak lai di buah bakato lai di nambana. Laki lah tuah di nan banyak. Tapi kok lai bakato di nan tidak. Malu tertumpah pada ambo arang tercoreng pada kanyang bakipe palua di dado bakumpua darah kayan tuang burak barito di nagari. Tapi semantang pun nembak kian. Ampunlah ambo dek pangulu banyak nasati orang kadang banyak batua. Bago manusuak tampik lalu ne tujukan dituju. Tak kalau semua kali-kali tak kalau rantiang kali patah. Pangulu badiri di nagari membangun adat do pusako madokan bayi jabalabe. Menyusun cupak dengan gantang. Dia adat na memakai pusako tinggal menunggui cupak tetagak utang maisi. Sungguh pun iyo nan sagano itu dek silang na pangka karayo na pokok dicarilah bulik nan sagolong picak nan satapiak. Bulik lah dapat digolekkan picak lah buliah dilayangkan. Maku dilapih nan bujang nan mudo matah nan tahu dicadiak pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampir dilayangkan Syria. Kemujuran dek silang na pangka namonyo. Jauh disaru Allah datang hampir dipanggil Allah tibo samulah hadir di hati rumah nangku. Kemunjuran dek kami sialik jamu kok datang Allah membukakan pintu duduk Allah berkembangkan lapiak litak Allah baidangkan nasi awih lah batuangkan air indakkan upek dan ketibu antah kok puji dan kabuliah. Bahasa karang iko kini nambah ibarat burung pipi istan tabang berbega di udara balunta-lunta jo kabut bentan-bentan juawan. Weh malayangnya malayuk sudah meningginya merandah tabang sepadang ribu-ribu iyo karibu dan setumpak. Sadang memakan buah rumput litak lapeh awih pun tibo lalu disasuk ambun dan satitiak. Sajuk nan bukan alang-alang bak paneh ditimpo dinai. Membayang-bayang ke muku mencayo kau tak banak sandang hati bukan kepalang periso merong tubuh. Siai anggota ketujuannya. Deklah sudah minum jom makan, mengkasih bana dalam hati, menak menjalang pinang nasa batang, menurik sadang bertinggalkan. Pulang kasamu dahulunya. Manyu samdaro. Sampaikan kan? Allah na menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan. Karena balai ada sampai ke pulau, bayaran ada sampai ke bate. Kok taganang Allah bapa matang, maili Allah bamuaro, nan mengkasih lai sampai nan jamaah ke pacar. Ndak ada lagi. Kok duduk lah nak maurak selo, kok tagak lah nak bayam kalangkah, berganjua surik ke pangkalan. Sabondong pulang ke nagari. Mohon dilapih jati nan suci, jemuko nan jania. Sakitu sambah perustan? Lah sampai di Temandaro. Sakil-kiro. Titah je sambah dari mulut karangan hati senubari, barih melabeh ke diturui, ampun jerilah pemenuhi. Kini dah datang sambah je titah dari sultan, yaitu duduk lah nak maurak selo. Tagak lah nak mayu langkah berganjua suruh ke pangkalan sebondong pulang ke negari kan yo itu lalu Sultan. Sabananya sesuai pepatah Sultan Juwo 5 biar wak tajun di sinan nanjang menyala 5 tugas tantak sinan tinaman tumbuh. Mako nak nyo janih nampak dibasuh nak nyo tarikh nampak ditampi saya ke gugua dari tampuak nyato kalakang dari kulit menanti Sultan sekutiko nak diantar undi yang kena banyak. Menanti mo. Jadi baru kita tuh Manyo Temandaro. Mana cara? Sampai kembali pada Sultan. Kepada Allah. Rupanya perundangan nang kaba kembalikan kaba ke Sultan karena kok dapat surang dibulei dapat bersama dipayokan. Tantang kebenaran nan tertumpah kaba ke hambo tadi Allah ambo bawa wakatu bayo berjalan memolah mencari bulik nang segolong. Dan tiang putih biang ketabu ambo antakan kaba ke Sultan gini kuah. Maka taradok pinta je pintu pihak sialek karena nan dimongkasi adalah sampai nan dia malala pacah kini duduk anak moroselo kok tagak anak mayu langkah kan yo itu bunyi penitang tan tadi yo lah aku itu yo jalan nampasa ke ditampuh stan kato nambana ke disabui
Allah dilaih hati atok dirasuak menjariau. Akan tetapi sungguh pun lama itu rupanya antara kami je sultan sairiang indak setujuan sebidua indak sahalun sayo selain wujud. Artinya mana aku nak mengkasu iyalah sampai nanti kita iyalah dapat. Tapi nanti ama alulai pacah. Kalau nak menjadi niat di masa kami kini ko disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh. Itu mengko sanang hati kami pangka pulang malu maka sultan. Lah sampai Ustaz benar. Dibilanglah. Rupanya taradok kebenaran ambo nan tetabu akan banyak nan telewa akan menjilih di rumah nangko. Dek sultan surang nan arif bijaksana orang cadiak cendekiyo kok satiti Allah balawikan sakapala mengenuangkan. Yulah. Tumahlah bapaedakan kana rapek badudukan kawrek tagua. Basandakan ke batang gampa batatiang kan minyak mama. Mako kok tanamu meninjau sultan lah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam. Sajuaklah bana dramatis dan sajuak nambagai di palali raso menetek akal undang raso bersiram maya rimbo. Sapiak pintu kami nantapun ke bakai sultan. Karena sembayang na wakatu alik di mukutiko. Kok duduk lah nak bersopan yang tagak lah nak bersopan ni. Kami lah nak mainkan langkah. Kini ko dek sultan. Kandak lah beraso kabuliah pinta lah beraso kabalaku. Apalah kata sultan tadi. Kok nak ni mungkasi elalah sampai. Tapi nan diama alun paca. Artinya nampak diama alun paca. Nak manahani kami semalam ko. Besok pagi nak kami lapeh. Kan dia itu tadi penitan sultan. Iya mana? Dek sultan bahayun lalu bangamangkan. Bapujak pagadang tangih basauk tangah dua itu ujak nanindak babarikan. Sebab baalah dia itu. Adapun kertangan kami kemari kau pai mantakan sultan mantari. Tak ubahnya. Ba ibarat manta orang balai ya kemastan. Bayangkan sabateh pelabuhan. Kapal ranggang langkah baganjua bararak balik pulang. Nyampang kesamu naik pulau Kanjuangan. Koknya oleh ang kapal dek muatan. Tarumuak cando nang kodohnya kami nanindak bakari cisan. Ba atonya lagi kini. Dek capo padi baru duakan kini rabah kayu jua. Dek cako kami baru duakan kini jalehkan jalan keluar. Sekian sambah Pakistan. Ke Pakistan sambah kembali. Menitalah. Taradok sambah jutitah sultan nan terserak ke bakih kami sepangkalan orang nameri merantangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat betutualah kami danga, ibarat mengajilah kami simak. Lah jaleh uji mana lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundingan sultan. Dek cako kami lah baduduakan kini jalehkan pintu keluar. Kan yo itu tan. Sawananya. Aku itu kan jawab ketimbang kata tan singkit saja ke jawabnya. Jiluang tumbuh di parak serumpun jabatang pua janjang patah pintu bapasak ke mana sultan nak keluar. Ayo mas tan. Ambo. Sambah tak pulang Pakistan. Nitalah. Setentang penitaan sultan yang terlimpah kepada diri ambo, iyo pulau tu makirnya. Ku ujui lah ambo pandang, nyariangnya lah ambo danga. Sasak tampik lapang pikiran balik tersimpan di balabe, tampan Allah patut tak bau. Izinkan ambo menitih batang, papah dek sultan je bicara, ambo nan bukan jadi pandai. Apalah mereka menjadi buah perundingan sultan cako, ujungnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak ke mana sultan nak keluar. Kan iyo itu kalau luar sultan. Iyo itu mana? Balihnya pulau dari ambo. Rek bawah je koto tenggai mana jon taruh ikwa koto. Kato sepatah pulang ongkai je mulik manih turun tanggo. Tolong pertimbangkan tentang itu sultan. Sampai sultan. Hingga itu dulu. Ambo ulang kata sultan tadi. Keulangannya pula dari ambo kata sepatah palang ongkai je mulik manih turun tanggo. Kan iyo itu bunyinya sultan. Tidak salah. Karena sultan mengambil jo buah sinta rumi lambo maungkainya rasio buah di nampunyo. Bukan tu kanda dan tak babari sultan, tapi gamang tumbuh cameh kuat datang melapis sultan ke babaria. Balah sabab deba itu hari dalarui tengah malam bulan indak berbintang indak ranah jauh nang kedi jalang jarak panjang nang kedi turui. Sedangkan biasanya rimbo bajar yang kumastan padang berpenyangik taluk babuayo aiko nama rusuh nama gamang jati kamisan. Lah sampai Istan. Sampai. Lah tarapak pulau rundiang jobana dari sultan. Balah bana rundiang no tinggi indak tapanjai lawenyo indak taranangi di jalan rasul tak mungkin. Sebab kok dikilin ditikam jajak sia-sia utang ketumbuh. Dikilin jahit kok lapeh ditikam jajak kok cupu simpan saja dalam bari.
Joko dikatakan limbo bajari yang padang bapenyangik taluak buah buayo itulah kata sabananya tak dapat dibanding lain. Tapi santanu pinta leka buliah kandak leka balaku insya-Allah indak kalalu kan limbo rayo tu bukan menampuah padang ana atau merangi taluak jalan tahu. Hanya jalan nempasa kari tampuah labuah nanggolong kari turui. Sanangkan nanti tentang itu usah dilapih dua hati ke badan puluh mularek yo. Segitu sambah pada Stamelero. Lalu kalang. Nan bak pepatah sultan yuwo segadang-gadang kapa banang kodoh seketek-ketek sampan bakemudi. Adat kan seperintah alua, alam seperintah rajo, alik seperintah pangka. Apa tolong dek sultan menjangkaukan? Sultan Minaro. Sampaikan. Kapa banang kodoh sampan bakemudi, alam seperintah rajo, adat seperintah alua, alik seperintah pangka. Itulah inyo adat nengkawi. Itulah adat sabana adat. Dan kalau dikikih babi basi, dibasuh babi haya, dibubuik tak mati, dianjak tak layu, bana tak dapat itu kari. Tapi sewajah daripada itu, Ustaz, cancangkan dua sagarai undangkan salanggano. Pertama syarat nama ngatur, kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membawa ladiang lukulah pau keduanya. Adat disarak di Minangkabau Saruman Awa dengan tabiang sanda-sanda keduanya. Kok iyo adatlah memakai alik seperintah pangka, tapi syaratkan adu mengatakan innamal a'malu biniat. Barang sesuatu perkara itu dimulai dengan niat. Dan niat kami kemari manta amal pulaistan itu nambah amalkan. Kumahlah tiba kami risiko, tapi kurang sesai sabalangu alun ado niat nak mabalap. Antah ku iswak lain masuk untuk angku umur berpanjangkan tetampuah juga rumah nangku sama mendoa pada Allah. Sekian sambah perusutan bunyi nak sama kami danga jawab sekira minta balik. Lah sampai sebenarnya. Sekadar itu. Bana ku undang dengan jadiak jadi pepatah dengan pandai ke buah mulut dengan mudo. Adat berbuah sinta kok syarak berbuah mati. Sepanjang tutuah sultan tadi bahampang kami ju ayat bahambek kami ju hadis. Tersasak rueh ke buku, tersorong bajak ke batu, habis tutua tamat bicara menurut kami tentang itu. Ialah malang ratak tangan ditahan, indak tertahan dilapih jua nan jadi. Selen selipiah membelok lalu ke kilangan, kabut pai gunung ketingga maratuk bukit kepanasan. Sekitu disambahkan pulang maklum bersultan. Ayo manyu Ustaz Darung. Apa? Nak semua yang membusek, nak pucuak ulam menjulai, kata sepatah nak nanti, yang sebuah nak bertunggu. Kini Allah Sultan labuahkan hingga adik kami memakaikan. Alhamdulillah kejawabnya bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang besarong bantah. Kok datang kami Sultan Japui, pulangnya minta Sultan Nanta. Bapak carian tentang itu ah? Ayo, maunya sebenarnya. Yalah. Dek kuat saruan pulau melonjak pelang di kualo raso ketaban mulak tabiang ke tengah jiwa kena hati. Hujan taduah kabut pun tarang ombak tanang angin salasai lah suko kami malapehnya. Tapi dek ini yang puluh nang kodohnya basawa malah hujan tambang tetagun pesisi adian juangan. Apalah jenis sangkuiknya kok batang kami Japui pulangnya minta Sultan Nanta kan ya itu tadi itu Stan. Ya itu. Kami kabek pada je daun Stan jaweknya pituah Stan Cako. Adkan basani syarat basani kitabullah. Cala ado tajam pulai tinggal di bawah menyampaikan, syarat ado adat pulai tinggal kita memakaikan. Cupak tetagaklah berisi jusiriah Sultan kami Japui. Syarat lazim hukum lajaleh jodoa alik kami lapeh. Salamai Sultan pulang pai, salamai pulau kami nan tinggal sekitu saja dari ambo dilaju maaf memenuhi. Hajarilah Sultan. Menitah Sultan. Sepanjang-panjang batang ayah belok baliku turun bukit tarayuk-dayuk di sarasah sarak usirai dan data. Namun lama jo lambek sampai yo di Muaru. Baitu jo peningan kita Ustaz. Iyalah. Dek panjang kecek banyak nan sasik, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tagi sia pakai naik tagi soh jalan katurun tersinggung Sultan di janjang. Taraduk salah jo sili, kilaf kilapat sasik gawa sumbang jogang jojangga. Maaf juga kepada Sultan Sarto Segalo si Pangkalan. Kepada Tuhan ampun diminta, samo terluluhkan di tanah nalakangsan, kita anyutkan di lawik lepeh. Nalaya kita beri dari nan batin kita pulangkan saja kepada Allah. Dapat siku habis siku ke mas tanah. Yalah. Anang kini jawablah salam sujud kami
Siupiak Siti Raimah membawa parian pulang pai, gulung lapiak sapula rimah kami bayalan nanyolai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang piaka pulau nedalan piaka pulau jawe elasan masana badari balero yom adari balero dagang asiri ikatan marantau nedakatan marantau Bapisa dene besana alasa mantaro ne bapisa mantaro lamu jolan lalai kami kapulang nega kami kapulang nyampang taraga alai mancinto ne alai mancinto carilah kasih di sinar padang lalai di sinar padang